Oni kulikonse kumene mukutitsatira kuno ku MBC zalanga ndi Emmanuel Twala ku program yapadera ya tikambe kapena kuti speak out lero fuati kambene nkhani imene mwina situkamba koma njofunikira kwambiri mdziko ndikambirane nkhani yake ndi nkhani ya magetsi. Mukudziwa kuti mdziko muno boma linakhazikitsa nthambi zosiyana zofuna kuti zithandize kuti anthu akhale ndi magetsi m'madera awo, nyumba mwawo, kumadera kumene akukhala, business zawo magetsi akafikire, mphamvu ya magetsi ikafikire kuti athe kupangisa ntchito zosiyana. Apa tikupezeka kwa mphamvu ya magetsi ndi mbali imodzi ya chitukuko, komanso ndi chitukukocho ndi mbali imodzi ya ufulu wa munthu. Dziko kapena ngati boma lili ndi ntchito ngati duty bearer kufotokozera wanthu, komanso kuperekera wanthu, komanso kuthandiza wanthu kuti akhale ndi mpata wopeza mphamvu za magetsi kuti athandize kugwira ntchito zawo za chitukuko, iwo atukuke pakhomo pawo, komanso kuti atukulenso dziko lawo ngati la Malawi. Programu yathu lero ya tikambe ndi kalenda yakuluakulu anga pafuti kambeni kwambiri nkhani imene njofunikira kwambiri kuti tingalimbikitse bwanji mphamvu ya magetsi kuti ifikire kwa anthu ambiri mdziko muno. Ndiye programu yathu lero ndili ndi akuluakulu angapo, ndi Mr. Herbert Mwalukomo, iwowa ndi mkulu wa bungwe lijamati Center for Environment Policy and Advocacy SEPA. Ndakulandira Mr. Mwalukomo. Zikomo kwambiri. Komanso ndili ndi Mr. Francisco Shingoli, iwowa ndi Deputy Director ku MAREP. MAREP ibatanthauza kuti Malawi Rural Electrification Program. Iwowa ndi Deputy Director kumene yakonda amene ndi na programu yathu lero ya tikambe. Taikoza programu ya tikambe ifa MBC ndi anzathu amene wa ASEPA amene akugwira ntchito limodzi ndi Sisonec komanso Oxfam mothandizidwa ndi bungwe kapena kuti mgwirizano wa mayiko aku Ulaya la European Union limene limathandiza ntchito zosiyana. So amene wali pamodzi akutcha ntchito imene akuitcha amene akugwira limodzi akuitcha kuti peace mongodula chabe koma kulongosola kwake kuti promoting equitable access to clean energy. Ndiye munasadapite patali nkhani ndiyambie ndi Mr. Herbert Mwalukomo. Inde. Tikamati peace mukutanthauzanji komanso mufuna kuti ndi chizungu chimene chimunachika kuti khale ma abbreviations. Inde. Koma ndi chani? Funso labwino kwambiri ndipo tiyambiredi pamenepo. Peace yo monga mwamvera pa Chingerezipo akutanthauza kuti promoting equitable access to clean energy kapena kulimbikitsa kupezeka kwa mphamvu kwa wina aliyense mosatengera kuti uyu ndi ndani. Komanso mawuwo akunena kuti peace imene tikatanthauziraso tikuzonera kuti ndi mtendere. So mtendere cholinga cha ntchito imene ikawina project imene chonena kuti papezeke kuti anthu tili ndi mtendere chifukwa chonena kuti tikutha kufikira zitukuko zosiyana fuka kuti tili ndi mphamvu kunkhani ya magetsi kapena kunkhani ya zinthu zophikira ndi kuwunikira. Komanso sitikupezeka kuti pali kusagwirizana pakati pa magulu osiyana amene amakhala okhudzidwa kunkhani ya mphamvu zimene zizi, kuyambira anthu amene ali mwina azamalonda amene ali ndi kuthekera kobweretsa magetsi, komanso kumbali ya boma ngakhalenso munthu wina aliyense pakhomo pache pakhale kuti pali mgwirizano ndithu. Ndi chimene tikulimbikitsa kunkhani ya project imene iyi. So mumati clean energy anthu ena akumva kuti clean energy ndiyo amaganiza za zolimbana ndi kusintha kwa nyengo. Clean energy mwina zinthu ngati gasi ndi zina zotero ndi zimene mukulunjika kapena mukungoyang'ana ngati ola ili mphamvu ya magetsi. Tikunena kuti tikhoza kunena kuti mphamvu za magetsi kapena zophikira ndi kuwunikira zimene zili zotetezanso chilengedwe ndiye kiliniyo akubwera pamenepo. Zimene sizikuthandizira kuti chilengedwe chiwonongeke ndiye tikulimbikitsa kwa mifua dziko lonse lapansi linazindikira monga mwaneneramo kuti tikamakamba za kusintha kwa nyengo nchifukwa chonena kuti kwambiri nkhani ya mphamvu kapena ntchito za mafakitale zikumapangitsa kunena kuti chilengedwe chathu chiwonongeke, mpweya uwonongeke. Ndiye nkumapezeka no kunena kuti chifukwa choti tikufuna tipeze mphamvu tikuwononganso chilengedwe. Ife tunena kuti ngati dziko la Malawi ndifenso amodzi mwa dziko lonse lapansi amene tili ndi mgwirizano ndi mayiko azinzathu onena kuti tilimbane ndi kusintha kwa nyengo. Ndiye pakulimbana ndi kusintha kwa nyengo tionetsetse kuti tikamakamba nkhani za mphamvu zisakhalenso mphamvu zoti zikupitiriza kuwononga chilengedwe, koma zikhale zonena kuti zikutithandizira kuti popeza mphamvuzo tikhalenso kuti na kuti tikuteteza chilengedwe. Right. Ndakanaza tusiweza khanawa amene wanzathu aijengo wanzathu Eskom panopo ndili ndi kuboma kumene ngati MAREP
inuyo Mr. Chingoli department yanu kapena kuti nthambi ya marelo inakhazikitsidwa ndi cholinga chofuna kuti anthu ambiri afikiridwe ndi magetsi koma makamaka mayang'ana kwambiri anthu akumidzi rural electrification program. Masomphenya anu anali kuti masomphenya aboma anali kuti kama tidzakutukwanise 1000 megawatts chikamata chitika sikudziwa mukaelekeza kuti idzakuone liti pano tili pabwanji komanso mapulani pengora kuti tikafikire pa 1000 megawatts. Zoma kwambiri mene mwanenera muja kunena kuti kuyambira ife akumalepo cholinga tuchenjere timafuna tionetsetse kuti magetsi afikire munthu wakumudzi kuti aliyense wakumudzi akhale ndi chuma yokhala ndi magetsi. And chimene tupanga panopa nchonena kuti tiwana kuti pa phase 9 kamuzi kuti ntchito ya malepo imene nda phase 1 fika pa phase 9. And ndingonenapo kuti boma linakhazikitsa matarget kuti ikufuna by 2030 at least anthu 50 pa 100 aliwonse akhale kuti afikiridwa ndi magetsi komanso tikamafika chaka cha 2050 tofuna aliyense akhale ndi mwayi okhala ndi magetsi. Choncho mwina ntchito ya munafunsa ntchito ya 1000 megawatts tifikira bwanji munali ndi mlingo umenewo ndi mlingo umenewo. Yes. Udakhozera kuti chaka chiti tidzafikire pa 1000 megawatts. Target ya 1000 megawatts nali ya by 2025 tofuna tikati tafikitsa 1000 megawatts. Muzi wapanowa tichitama 450 megawatts ngati dziko. Ngati kunduna kuchitika zochitika zosiyanasiyana mona tidapanga launch mparamanga ija imene kuyenda kuli ma intervention ena ngati amene atigwisa ntchito ma solar farms imene lili kuntakataka kuja ku Kromoti kuli JCM ku Nanjoka kuli JCM ku Nkhotakota kuli Serengeti komanso pa Nanjoka apa ayambaso ena ite amene afuna apange solar farm imene izipanga produce megawatts. Komanso posata ngezi zimenezo akulimbikitsa boma akulimbikitsa kuti ma investors ambiri abwere apange invest mu magetsi ichiri cha magetsi amati ma off grid komanso ndi ma solar farms amene kuti tifikire mwajangu ndondomeko imene tikufuna ya 1000 megawatts. Mr. Malcolm, chikuvuta njani kuti anthu inu ndinu mabunga amene saboma mukugwira ntchito limodzi ndi anthu m'midzimu aboma kuti chikuvuta njani kuti pano ti pabwanji penetration kumene kuti kulowa kwa magetsi madera osiyanasiyana ngati dziko lonse kupezeka kwa magetsi kapena kufikirika ndi magetsi kuti anthu agwiritsa ntchito tili pa gawo lonena kuti tili pa 26 pa anthu 100 aliwonse ndi amene akufikiridwa ndi magetsi padakali pano. Ilimene tikukamba mwa dziko lonse posatengera kuti wakumudzi kapena wa mtown. Ndiye ndizija amakamba bwana wakunena kuti tikufuna kuti pomafika chaka cha 2030 malingana ndi mulingo umene tinaukhazikitsa mu ndondomeko ya chitukuko tikufuna kuti tifike pa theka kuti anthauza kuti anthu 50 pa anthu 100 aliwonse pomafika 2030. Okay, so 2030 you want us tikafike pa 50%. Exactly. Cholinga ndi chimene chocho. So ifeyo kumbali ya ntchito tikugwirayi popeza tikumalumikizana ndi anthu akumudzi ndi pamene tikumaonano kuti kodi zimene zizitheka ndipo fuwa zikuonekabe kunena kuti mtundawo ulipo ndizofunika ndithu kuti munthu wina aliyense afikiridwe ndi magetsi fuwa ndi chimbali imodzi yofunikira chamunanenera koyambirira amene mayambisa program kuti naku nkhani ya chitukuko ngakhalenso ku moyo wabwino wapakhomo nzofunika munthu azikhala ndi mphamvu komanso azikhala ndi magetsi fuwa zimenezo zimene zingatipangise kuti tipite patsogolo moyo wathu kumachitika zinthu zambiri ndi magetsi anthu amatha kukhala ndi barber shop pa trading center anthu amatha kukhala ndi saluni kaya mkumudzi kumene anthu kanji zoyimbira zimachitika chifukwa kuti anthu ali ndi magetsi ndiye kuti umphawi ndithu tikhoza kumauchepetsa tikakhala kuti ndi magetsi. So ifeyo tikuonabe kunena kuti mbali imeneyo yonena kuti anthu apezeke kuti afikiridwadi pa umakhala kuti ndithu pakuoneka kuti pakumakhala pena zotsamwitsa komano mujakambira muja ma efforts walipo ndiye popeza ukunkukambirana tikufuna kunena kuti amalawi azidziwa kuti kodi zimene iwowo angachitepo ndi chani komanso boma lakonza zotani ngati kuli marepu yo imayenda bwanji ndiye tikubweretsa limodzi pamodzi ngakhalenso makampani mwachulachi aijenko aya Escom
inde Koma kwa lero tenda marepo. Inde. Amina tithandize kuyankha mafunso. eya Kodi Mr. Chingoli, marepo kuti musankhe kuti pange marepo kuti zimatengera kuti IMP aime parliament akwezekedzanje zimakhala bwanji selection site selection marepo monga mwaneneramu kuti zimatani kuti munthu okumudza apeze magetsi sizimayidikira kuti IMP akakweze dzanja ndiye kuti bwezi mumutaona kuti masaiti ena kulibe magetsi fa ma MP ena panatha zaka 5 asanalankhule mpalament muja ndiye kuti tenge kuti MP alankhule akweze dzanja ndisite ngati komano timapita ku district kuja kumene kuja timakasonkhanitsa amati full council kumakhala ma MP makansala kumakhala matiye mafumu ndi adisi yakumene kuchako timafunsa kuti kodi mukaona plani yanu achitukuko muona ngati kuti madera ati ndi ati amene akufunika magetsi mu district mwanu muno so amene aja amatipatsa list ndeti matenga ma list a dziko lonse la Malawi lino kwayika pamodzi ndi akunduna ife timapita kumudzi kuja kapanga timati ma assessment assessment yetu mapanga ndonena kuti timakaona kuti kodi trading center iyi ndi potenga zimene zili trading center apa ndi iyo imene ifunika kulandira magetsi moyambirira muzo amakhala trading center ena kuti pali mwina zigayo folo masukulu awiri zipatala mababa shop komanso mwina zigayo za diesel zili pamene pajapa zinthu ngati zimene zijazi timaona kuti ngati apa pali zinthu zofunikira kwambiri zoyambirira timatenga zimene zijazi ndikuzikuyika ku center imene ja kuyamba ipasa magetsi so timapanga ranki ma centers aja kuelekeza kuti kudowa malanka aja amene takapanga assess ma side 40 then mamba side iliyonse kupanga ranki number 1 pa number 40 so leka kuti chakabetu amba phase ina tekezeta tukoze amba phase 10 ya marepo imene zokozeka zonse zinatha timaona hapo kuti maside amene ndi ma resources athu amene tili nawo maside amene tikufuna tike magetsi ndangati so that tikufuna maside okwana 703 amene tikufuna tike magetsi mu ndondomeko ya marepo ya number 10 so timapita ma district muja kuti potengera ndi zochitika za ma district tigaye banje maene wa tekeze blanda atepasa maside 32 ma 35 sitivutikaso kafunso ma MP aja kuti bwanji kuya tingopita pa list imene apanga rankija number 1 pa 35 mwemesemene ndifuna ndibwerabe musunge maganizo amene hold thought chifukwa ndibweraso pompano kumbukirani mukutsatira programu ya tikambe kuno ku MBC ndipo lero ndili ndi Mr. Herbert Malkomo komanso Mr. Chingoli Francisco amene akutikambira kwambiri ndikamba nkhani ya kuti anthu tingalimbikitse bwanji kufikidwa kwa magetsi malero osiyanasiyana mdziko muno basi pasachedwa apa kwakuno ku MBC mwamuno programu yathu ya tikambe. Nimene programu yake ya tikambe kuno ku MBC taikonza ifa MBC ndazathu sepa komanso Seasonic komanso ndi Oxfam mothandizidwa ndi bungwe lija la European Union kwambiri funa kwambirana kwambiri lero nkhani ya peace kumene ntendere koma kwambiri kwake mchizungu mwake kuti kulimbikitsa kuti magetsi mphamvu ya magetsi ifikire kwa anthu ambiri mdziko muno ndipo ndi akuluakulu awo amene tukamba lero tsa dialogue ndithu tsiku lino lidzacheza ndanza athu a Eskom komanso anzathu a Ichengo koma kwa lero
tukhazike kwambiri pa nkhani ya marepo komanso umene anzathu mabungwe amene si aboma kuti akuiona bwanji nkhani yoti anthu afikidwe magetsi kuti zotsamwiza zake ndi ziti zimene zikuphinja kuti magetsi afikire kwa anthu ena. Ndi munakamba Mr. Chingoli ndisapite kwa Mr. Herbert Malukomo kunena kuti mumayang'ana pano prioritizing ma centers amene munapeza mu Blantyre mwachitsanzo munangoyerekeza ngati Blantyre ngati chitsanzo koma ena kunena kuti ngati kutapezeka chifukwa zimene timaziona kuti nyumba ya malamulo ija kukapezeka kuti MP wa voko kwambiri mumapezeka kuti akuti mmasintha kuti tinapita kwa Chazunda basi chifukwa choti akulongolola kwambiri ipite kwa uyu zimatero di ndi anthu ako kumatani amene mwachotsa apo yankafusa limenelo mina awo ndi pachizunga pati ma assumption kaina ma allegations kumano kwa ifeyo chimene tapanga kuti list ya malipo phase 9 ndi sukhala sokusina kuti kose ngati ukhala matsindika do you publish it kuti anthu adziwe kuti ifeyo tikhatiri mandandanda kapena zimakhala za kachisisi mu office mwanu muchino mayanga ndikadiso kamodzi mkuyika pansi pa wardrobe kapena pansi pa kabati mwenye manene ndondombeko muja kuti tikasankha ma site amene acho tipanga rectify ma site awa mu ndondombeko imene timatenga ma site aja timapita nawo kumudzi kuja kuti akatsimikizire kuti ma site amene anani tinapereka dindo omwewa so timakomana so tifukaso ejai ione kuti ma site amene takonza pa ndondombeko ndi yawa ngati pali kusintha asitenda anu akewo chifukwa chituko ndi cha anthu anu akakumidza osati ife ndo tumida ndi boma kuti anyamateni tathanizana anthu akumidza kuti alandire magetsi amene so timakakhaso nda ajira akumuzaja full council meeting yaku committee yaku kwa DC kuja avomereze kuti masaila amene tikufuna kumanga ndi amene wawa nde akatopa aja ndi mapezeka kuti ife timapitiza kapanga implement komanso tikafuna kuti tiyambe ntchito imene ja masiku ano tikumaperekera tu ijamati compensation kuti line idzadutsa ndemene tidulwa mitengo iyi tisokoneza izi ndi izi timapereka tu compensation chiro chisanatani isanayambe kumene tadusako kupereka compensation olo zitavuta zitatani sizisinda komanso kusintha line kujasonyeza kuti anthu ajaso tapatse compensation ndengati compensation atapanga budget within this framework ndepeza kuti tasinda sizingatheke ndoti anthu ajamene amangidwa kumapanda compensation ndineniso kuti mamakhaso mwina njira zina ndinena kuti mavuto ena onena kuti mwina bungwe mena lili la bwana Herbert yes anakamanga skulu jamwe ayikamo ma IT facilities ma computer bwino ma labu machani oti zikufuna magetsi kumaphe magetsi ajawa sanafike kumene kuja sanafikire mene kuja mina matulemba kalataso kufika kwa DC kuna kuti apa nati nali ndizi kumatona ni center iyi tikuononga zisulo zizikhala bwino zikalezo nongeka pa kapalibe magetsi ndeni mapetipa tusipereka consideration ina kuti mwina apapa totali ndizi bwanji tathandize kwa awa timakhala mwene tikuyangana ma resources tina amene tabwerera kuti amene amathiwa wangapo totize kuti akufunika dizi koma zimadera dutsa be kwa DC ko DC office ya DC vomereze akumudzaja vomereze kuti nawo mungathavanga izizi pamenepo ndimafuna ndipite kwa Mr. Malukomo koma kamba fundo yabwino kwambiri mwana awa ntchito yawo ndi ya lobbying yemweyi inde koma tsono nthawi zina amachita msulizo ndikupeza anthu aja midzi aja nkauza kuti akupatseni makobidi awawa apapa amatsi ufulu wanu woti akupatseni ndalama koma yeti muna mphamvu ija imene amagetsi ija izithandiza anthu onse aja sindudzero kuti ndo wanu komanso imapezeka kuti anthu aja akukaniza kuti pano musayike ishi pana mutipatse kobidi chifukwa inu aseba ndi anzawo munapita kukauza kuti ndofulu wanu asayike transformer pano sapatseni makobidi how do we balance kapena kuti tingazipange balance zinthu ziwiri banje zimenezi chabwino at the same time ngufuna kuti inu mukulimbikitsa ngati peace kuti magetsi afikire koma mukazungulira kwa zoti pafumu igwe mbale to yapa musanaike magetsi chabwino zimachitika zimene zomwina kamanda kwamba mwanderandera Mr. Chirungu singazivomezedi kuti zili choncho koma timakumana ndi mavuto ngati amene wafamale kuti mwina contractor chakuyimitsidwa kuti ntchito isapitirira apa mulipatsaike compensation nifamu yake pamene so pamene popo tinene kuti kumbali ya ife ngati mabungwe choyamba tinene kuti kunkhani yokhuzana ndi zamphamvu kapena za magetsi mutati mufufuze
sikuti tili ndi mabungwe ambirimbiri amene amakamba nkhani imeneyi. Okay. Kusiyana ndi madera ena achitukuko. Kumbali kaya za ulimi, kumbali ya zina kaya za chilengedwe, kumbali kaya za maufulu, ndi zina zotero kuli ndithu mabungwe ochulukirapo kaya za umoyo, za maphunziro, koma kumbali yokhuzana ndi nkhani za magetsi, nkhani za mphamvu. Awawo aso akuboma wakhoza kundivomereza sikuti pali mabungwe ambiri amene akutakataka kulimba za nkhani imeneyi. Nkumalumikizana nawo kuti tiye tibwere pa wireless kapena pa TV ngati pano tizikambirana nkhani ngati imene. Ndi zinthu sikuti pali mabungwe ambiri. Kotero kuti nkutheka kuti zimene mukunenazo zimatha kuchitika kuti anthu ena akhozadi kuuzidwa kapena kusocheretsedwa kuti azilimbana ndi boma kapena ndi chitukuko cha marepu kuti ayamba apatsidwa makobiri. Koma sosi kapena nene kuti woyambitsa zimenezo tisakhale kuti ndi ifeyo amabungwe amene tikugwira ntchito yokhuzana ndi zamagetsi kapena zokhuzana ndi mphamvu. Koma nkulakwitsa kutero kuti anthu amakhala olakwitsa. Pamene popo ndiye kuti kumakhala kulakwitsa kumene ndipo ngati kuli wina aliyense amene akulimbikitsadi anthu munjira yoteroyo ameneyo ifeyonso ngati amabungwe kunena kuti nkulakwitsa. Ndipo ngati ngamesa achotsa line kudutsa pa nyumba pawo auza kuti niyo padutsa pa line ya mphamvu kwambiri chokaniponi. So pano pamene popo ndikambeso mbali ina kunena kuti chimodzi mwa zimene tikulimbikitsa tanena kuti equitable access kapena kupezeka kwa mphamvu mosayang'ana munthu. Chimenecho nchonena kuti chikufunika kuti pazikhala kupezeka kwa mauthenga mopitirira mmene zilili pano. Chifukwa pano mauthenga samapezeka kwambiri. Munamva amene anafotokozera kuti akafuna kupeza dera loti akafikitseko chitukuko cha marepu amapanga njira yanji. Afotokoza ndithu kuti amapita ku council. Koma council sinde kuti tikhoza kungoyitenga kunena kuti mmene poti ndi ku council ndiye kuti basi wina aliyense munthu wakumuzi dera lina lilonse akudziwa kuti zachitika ku council ndi chani. Kawiri sizimatero iyi. Ndi anthu ochepa okha amene mwina ali kufupi ndi mwina bwana mkubwa anje kapena ndi ATA kapena ndi akhansala amenenso ali ochita ntchito amene amatha kufotokozerako kwa anthu ena kuti zinthu zili chonchi. Moti ife tikulimbikitsa ndipo chimodzi cha zimene tikupangira program ya leroyi ndionena kuti anthu adziwe kuti kodi ndondomeko zimene zimatsatidwa ndi zotani monga zimene akufotokoza panozi. So mauthenga akamapezeka ndi pamene zimachepetsa kusagwirizana kapena kusamvana kuti pakhale mtendere pa nkhani ya kukhuzana ndi mphamvu komanso ndi nkhani ya magetsi. Kuti anthu azimvetsetsa kuti ngati kubwera chitukuko boma silingangofika kungomudzidzimutsa munthu. Nkhani amakamba za compensation zimachitika pamene pachitika assessment komanthu paoneka kuti apapa paonongekadi katundu kuti tibweretsepo line. Ndipo imeneyo ndi ndondomeko imene boma silingangopanga zinthu mwachisawawa. And compensation pamene pakufunika kuti pachitike kuti munthu alandire chindapusa kapena alandire zobwezeretsa zimene anali nazo boma limapanga ndithu zimenezozo. Ndiye palibe kunena kuti ifeyo ngati amabungwe ndi amene tikusocheretsa anthu. Ayi zimenezo sizoona. Ndipo munthu wina aliyense chitukuko amachifuna cha magetsi. Wina aliyense sikuti panga ifeyo kuntchito yathu iyi silinakumanepo ndi amene akunena kuti ife sitikufuna magetsi chifukwa tikufuna atibweretsereka i compensation. Nkutheka kuti kumadera kwina zimachitikadi. Koma tinene kuti amene ngati alipo amene akumasocheretsa anthu akumudzi munjira yoteroyo asiye. Mr. Chingoli, mwaiva fundo imene akamba Mr. Maluko mwefa ndibweretsenso kwa inu kunkhani ya ena kunenaso kuti procurement kapena kuti kukagulidwe ka zinthu munthu kupanga apply lero koma kuti zonse timunayika kuti munayezayeza chilichonse munapangapanga kuti awa adzalandira magetsi line dzandira magetsi 500 meters apa dzandira magetsi muti zimenezo zichitike mpaka na makoswe kuswana katatu zisanachitike nyumba ya munthu lili pati vuto Mr. Chingoli. Monga manenera nkhani ya procurement yanaka kugula katundu wa zinthu za magetsi. Procurement yathu malai kuno ndi ayitali kwambiri. Mungatonetsimikiza kuti ina imatufika somwina 6 months tupanga procure chinthu chimozimozi. Pali timaona kuti pali ma process ena amene ali ngati amangobweriza chinthu chimozimozi. Procurement identity ipanga evaluation yawo. Pa evaluation pawo zinthu amaona ndikuona kuti company ili ndi ukadaulo ogwira ntchito imeneyi kapena kugula katundu ameneyi kodi company ili ndi anthu ogwira ntchito zimene zizi kapena kodi company ili ndi ndalama zokwanira kuti ingakupangire zimenezi. Ali ndi ma documents aku bank abali ndi ma documents aku MRA
kapena ngati pali zokhuza kumera zogunda ma regulations ama policies zonse zokwanira tikachoka amene pa chinthu timachilumisa ku PPDA kuchachika kaso mwina mwezi kwa muka onoti amangana zinthu zake zitizo palibe so zimene amangana paso zimene tani nawa pasi ma PPDA makuti ali mazali capacity financial capacity technical capacity zikachoka amene uchazo mapita ku GCU amangana chani muona zinthu zake zomwezo zikachoka amene pachapa zipita ku anti corruption SCB ikaonike kuti munthu uyu ali pale DTP kuti financial crime yinje ndi simalowa enda bwanji so ma process ngamene amazira achidesa zinthu mwizinaso mwina ngati kuti tipeze malo gule malo aja kupeza malo aja makaso ntuka njira kakatali kuti magula malo kuti mali muno malo ama inkhani yatsikulina imene inatiza kamba land law azabwera land azaforokozeti bada koma no ka process amene kama chedetsa be kuti procurement process jaite kupeza kuti mwina zinthu zina zapangira bwino koma kuti malo aja apange set kuti akambogwirira pa ntchito ndi kuti zinthu zina zimene nakabawansa ma compensation komanso land jora ipange release anthu aja kuti ambogwira ntchito pamaka to process totenga nthawi so mena nenera moja kuti anthu anapempha pompano kuti mwina procurement law yathu tiipange revisit zinthu zina zizichitika kamodzi tenekezo kuti anthu tupanga evaluation osangomutenga PPT akhale pomwepo bwanji OGC uja akhale pomwepo OSB akhale pomwepo tizipangira limodzi zinthuzo ini mangana yani mangana ichi onelani chiri bwino so izatu chinthu chomwina within a month with process procurement process jatani ikuta koma zisisingatheke ena akaona ngati sagwira ntchito muti bwanji wene ndipo zimene zozo babo ikutuluka khwapa munthu chone mthukuta khwapa fankhani imeneyi ndimene yofunga kuti ikambe yofunga tizikambirana mukuti bwanji Mr. koyambirira kuja tinakamba za milingo kapena matargets amene boma limapanga seti kuti pomafika nthawi yakuti tifikire mulingo uwu pomafika 2025 tikhale ndi 1000 megawatts pomafika 2030 tikhale kuti tafikira anthu 50% kapena magawo 50 pa magawo 10 aliwonse kuti anthu ali ndi magetsi koma tikayamba kufika kunkhani ikukambidwa panoyi ndi zimene zimapangisa kuti tipezeke kuti tafika nthawi imene timalonjeza ija zinthu sizinakwaniritsidwe chifukwa kuti modutsa mwambiri ndipo pena kumakhala kuti anthu sakugwira ntchito kumene ndiye pamenepo pamene pakufunika kuti paonekidwe kuti tikamakamba za chitukuko timafunika kuti wina aliyense azigwira ntchito moyenera inde kunkhani yonena kuti maofesi achuluka ife tikugwirizana nazo ngati pangapezeke njira yonena kuti tichepetse process kuti zonse zizithera mu ofesi imodzi anthu ofunikirawo azipezeka tatiye tipange zimenezo komano tisanafikire kumene kungakhale tili pamene tilipa tizionetseza kuti mapepala akafika pa ofesi ya munthu file isamatenge mpaka na masiku 10 asanayione chifukwa chonena kuti iyeyo akuona kuti ine ntchito yanga ndi imene iyi zimenezo ndi zimenezo zimatibwezera mbuyo ngati amalapo kuti I thought these are the reforms mfamu yankhule Mr. Chingole ndimana kuti mena nkhana yambawa ungatheka kuti nangasi procurement process ija tikugula ndife zinthu koma no document ikadutsa uko idzatipeza safe tambogula zinthu zija maofisi umachitaka zinthu zosiyana I think boma tamaika target kuna kuti procurement process itenga 5 months document iyi 2 months ikhale uku 1 month ikhale uku 1 month ikhale ukariad kuli anthu oti akangolandira trip yakunja amasiya chinthu mu drawer basi izidikira iwo kumapita bola kapangeti $, meneko akabwereko ndoti samusira so wina kuti mwina angatupitirizako ndito kuja anthu kumidzi akudikirira koma wina kwanguchisiya mu drawer wapita wina kwake akazabwera kuchita kunkumbusa azambire sokona sowani ngati so trailer iyi anthu azitsata of course pano pakuli chamati presidential delivery unit imene ikumatsata ndondomeko ya zitukomezi kuyendera tisaname yabiritseko ka impact ndithu chifukwa amafusa kuti kodi ino amale kuchichukaniko uyenda chifukwa chani tondota ife chinthu chida chisewu vidiyo amaketana pidwike tsikuti nalo bwera ujene kwa PPT chamaketana tsikuno zakhala kuti inu ichivuta chifukwa chani ndaba tabwera mwana aje apa koma pakuti komano machitidwe mwina dakalibe akutali pang'ono zimafunika zizichitika mwachangu zizikhala kuti we are keeping record track record of whatever happening each and every project yabo pamene kuchitika not only for money but zikachitika choncho upeza kuti mawa mwamva kuti pachitika devaluation basi ndiye kuti muyambireso process
ndekuti mtengo uja munagwirizana ndi supplier zakanika kupereka contract lero mawa price adjustment mesa malemba kuti chifukwa cha matsata ndi malemba ka addendum ka mcheni kuna chifukwa cha kuti evaluation achitika muyangana chimene chabweraso taphatikizani muyangani kuti zili bwanji zinthu magezo zimakhala simple azimene ndikuyankhuliramo price adjustment chamambira ndi pa procurement tentative paja chipiteke ku timati ku IBDC internal procurement division ya pamene pachapa achiona kuti tuyena adikweza limotero mu tikachoka papo timapisa BBDA akavomereza kukwezaniso chonchi so ndekuti tapanga issue contract chapa muno pabweso ma process temene titi koma tipapsa tabwera chifonera kuti nthawi yopanga procure project katunda amene tinatalikisa process iyi atalika kuti takhatamba lero mawa kupanga simaze kumana ni evaluation chani ngati me tikunena pano ya mama kauti nayo ni muli ready ndithu ngati kumarepo kuti tifuna kuti magetsi apite kwakuti tili ready koma nomwena kuza chidwa BBD zachidwa ku GCU ku SCB zinthu zina ngati zimene approving authority malayers achuluka in shows yeah ndinkhani yake ndimene tikuyambana muno mu studio koma kwambiri tikamba nkhani imene ya kuti anthu angafikidwe bwanji magetsi mphamvu ya magetsi ndipo achakulungu amene wakundifotokozera zimene zina zikutsamwitsa nziti misamalukomo ndifuna ndibwerebe kwa ino sana ndifuna ngati ndingakwanitse titsegula malayini munaena kutaka ndifunso awiri atatu athu otifunsa koma ndifuna ndipite kwa ino misamalukomo pa nkhani ya dziko la Malawi kunena kuti even magetsi atatati peza kuti tili nawo magetsi mukukhulupirira kuti angathandize bwanji kuti pangakhale kusintha on acceleration ya chitukuko kapena kathamangitsidwe ka chitukuko kapena tizingwagwiritsa ntchito kuwalitsa nyumba chifukwa magetsi ambiri amene ali muno amene timagwiritsa ntchito si industry yo kapena kuti amarepu sukukhupira magetsi awo akumayuza kuti anthu akapange machine ambiri ayiwo tungoyatsa magetsi kuti mwalire nyumba mwana agone pabwino nankaliza samulume koma chimene ndi chitukuko ndi mphamvu imene tikufuna kuti zigwira ntchito mdziko of all the effort tufuna light yote mwana asalubira ndinankaliza ziko kwambiri funso labwino kwambiri ndikudziwa kuti mu program italunjika kwambiri pa nkhani ya marepu imene tikuona za magetsi kuti afikire munthu wakumudzi imene ndi gawo limodzi chabe koma tikaiona nkhani yonseyo mu thunthu wake tikamakamba za mphamvu tikukamba ndithu kuti mphamvuzo zipezeke kwa munthu wina aliyense komanso dera lina lililonse lokhuzana ndi chitukuko kuyambira pa khomo pa munthu kukafikira ku makampani ndi mafakitali ndiye magetsiwo akachuluka magetsiwo kumbali yonena kuti anthu pa anthu 100 aliwonse anthu 50 pomafika chaka 2030 awapeze komanso kumbali yonena kuti tionjezere capacity kapena kuthekera kopanga mphamvuzo kuti tichulukitse anthu amene akutibweretsera mphamvu zonsezo tikazika pamodzi tiona kuti chitukuko chathu chidzapita patsogolo fanga khale kumudzi komweko omwewa amarepu tikukambawa akapezeka kuti anthu pamene panalibe magetsi tsopano pabwera magetsi ndiye kuti pabwera tizitukuko tosiyana tiyana pamene paja pabwera kayani nkhani timakamba zometa zija nkhani zazigayo kumene kuli zambiri zimene zimachitika kumudzi zimene zimafunika magetsi zimene zingasinthe moyo wa anthu chifukwa yona kuti apeza magetsi aja nkhaniso yophikira yomwe sikuti magetsi aja ndongowalitsira iya imene mukambiramu kuti nsikizi zisamulume komanso ngakhale kuphikira kumene kungoti anthu poti anangochikhazikisa mwina mwachizolowezi kunena kuti basi popeza awawa ndi magetsi wa ifeyo zophikirazi ndi za anthu antawuni ifeyo sitingaphikire munthu wakumudzi nayenso akhoza kuphikira kotero kuti mphamvu izizi zikachuluka even marepu yomweyi ndiye kuti zitithandiza kuti pamene tinali kumbali ya chitukuko tipitirire tionjezere pamenepo akufuna kuti ayankhule aonjezere mambo mwina ngati udakhala kuti pali sector ine imene madonors atalakangana bwinobwino ndikupanga kuipanga fund mokwanira imene ukhala section ya rural electrification chifukwa mukaona panopa tiweke chitsanzo mwina cha
kulilongwe Uni mungati rural. I thought dziko lonse la Malawi lino ndi rural. apo kumati tuli kuli urban area peri urban areas Yes. ndi rural Inu mungambati kuti mukapanga rural ratification. Mumayang'ana chani kwa mkweni. Tingolekeza una kuplanta, mumayang'ana chani tingolekeza planta. pali temati Kwa jabuna planta yanu sinalekeza planta tingolekeza kuti chitipa. pa makama majina jina amati municipality Okay. ena district council Right. municipality amakhauri ndi amene aona zochitika zantali mina matutolera timajani timalisiti timajani timaletsi majani koma tunena kumalo kuti ndikutali ndi kumudzi Right. kuti sangangopita kochisawa waya That's right, yes. so ndimanena kuti mukona madera ngati kulili kulilonge kuchi anthu ambiri akugula malo mbiri weyawing unawa mnthu amatukuza kuti ndi malo weyawing kumanena amwene kwakabudula for distance area imene ndimene anthu akugula malo mukati wagula malo amati ku 43 mufika kumvera Koma yeye akuti 43 nanga si direction imene mutenga yoko 43 wapita uko koma zonse mukaona anthu kuti tinalo atsata kufupi ndi ku Shoprite kamene atsata kufupi ndi ku Silvergate kamene atsata kufupi ndi ku BRCC amene amakhota atsata china chake chimene chene ukhota atsata chani atsata magetsi tilabe ngati tikune kuti tupanga target tapanga 460 sites pa mali 9 ndi ndalama zokwana about 62 billion okay tilapatsidwa ndalama yokwana 500 billion Malawi kwanje tingatifike anthu ochuluka bwanji tiwafuna kuti anthu amagetsiwa tafikire kumudziko kuti kumudziko azipeza makanema ajamfuna zone town munati kumudziko anthu fatika manga zichezo akufika kumudzi so sana uja sana akashandikale angatuka manga kashopu kake kumudzi konko jolondola anthu aja munthu amene wabali mashopu ena kana mawedo shops awa kama masukulu ena awa zonse zingatuka mpeza munthu uja kutiko zikatoka pesa munthu kumudzi kuti so tichepetsa urbanization osati masewera with 500 billion Malawi kwaja tingatumanga masenta zokwanira 4000 Malawi muno and imene ingatujampira rumifika pa 40% ya electricity access Malawi muno Ndio mavuto amene timakumana nawo mtawuni chifukwa yona kuti anthu akuchuluka kwambiri kubwera mtawuni muno tichepetsa kwambiri zonsezo zilikuwa zikhala zili kumeneko ngakhale mabanki apezeka kuti akumapita konkuja ndi kuti anthu sazifunika kuti azichita kuzadzadzana mtawuni muno nkumaso waso kokhala ndakuthokozani ndifuna ndipereke mpata ngati ndingakwanitse ngati muli ndi funso ine muna funso yanga ndafunsa amene sitinakwanira kwenikweni muna funso namba lake ndi 08945 40214 08945 40214 mukayimba namba limeneyo ndekuti muchitika mwayi kuti mukhoza kutipeza pano ndi funso lanu kuti akuluakulu amene akuyankheni muno mu studio. Kumbukirani program yapadera imene tayikonza kuno ku MBC ndazathu amenewa SEPA, Sisonec komanso Oxfam mothandizidwa ndi European Union. Hello MBC. Hello MBC. Hello chabwino mwina tiyeserere ngati ngatenge pano zinapake ndimwe ija 08945402214 ndio namba amene mukhoza kutipeza kuti tiyankhulane muno mu studio lero pamene tikambena nkhani kwambiri imene yofunika kwambiri nkhani ya kuti tingalimbikitse bwanji kuti mphamvu ya magetsi ifikire anthu ambiri. Hello chabwino. Hello chabwino mwina tibwere konse chidwa apa kunkula ku MBC kuti tikonzezera ndi zina koma tifuna kuti pasine mpata kuti ngati mundi funso kapende manga tiponyereni kuno kuti akuluakulu amene akuyankheni tibwera sipasa chidwa apa mu program yathu yatikambe.
Chabwino ndi program imene yatikambe ndili ndi munthu pa line pa madanda oti maini saiga atha pompano ndikulandireni bambo dzina ndani mutimbira kuti ndine Hana Magwaya ndipoti uno kubowe siyenja khaza mukuti bwanji funso masana wanu sawa ndi program yapa sikirini imeneyo kwambiri kwaje inde zimathekanso kuti magetsi kugawana munthu wina ndi mnzake munjira yoti ngarumonene ili magetsi ndiye kugawira kwa wina azigwitsa kwa ntchito ngongogula mayuni koma pamene iye alibe miri chabwino ayi ndafunsa akulu akuyankhani pa wireless chabwino zona kwambiri namba lake ndi imeneyi 08 titenge funso awiri atatu kenaka ndapatsa akuluakulu kuti atiyankhe 08945 40214 ndiyo nambala imene mukhoza kutiponyera funso tikuyankheni muno. Hello MPC. Hello. Muna muzimitse wireless yo mina mutekana wa TV yanuyo. Hello. Mutekana ndi wireless yanuyo. Hello. Darajira. Darajira netu. Ndio muti bwanje masana wano dzina ndani muyimbira kuti ndili baraza dzina ndani mukuti bwanje masana wano ya ine ndine ntokota ndikuyimbira kuno kuchewa ndikumvani ya ine ndimafuna ndifunse nawo chifukwa magetsi kwathu kuno amaoneka kuti atusaku ndithuzaga zambiri ndikuti kamaona tatuzo la malipulo limatatuzo ndi magetsi otino akwena kuti alowe mmudzi koma magetsi anangoyenda msepere mwa nsewu isamene tena kuti tizipindula ndi magetsi amene wawa palibepo cha nzeru chimene chikuoneka. I remember tidawuzidwa kwa makondishoni onena kuti magetsi wakuti afike kumalo kuti afuna kuyenda ntchito ikhale about 500 meters kuchoka pa transformer imene ilipo. Koma the challenges transformer yo ili msepere mwa nsewu mmene amene kwanga benefit anthu business ife anthu akumudzi amene tinena kuti tipange nawo benefit kuti mwina tichepetse mmene zachilengedwe zikuonongekera pofuna kuti mwina tichipitsa ntchito nkhuni makala ndi zina zotero kuti magetsi alowe m'malo sitikupindula nawo ifika pamene popo andi tikapita kwescom amati no chizungu chawo amati imeneyo kumene mulipo ndi off grid so that sikuzatapata nthawi yani kamwina ndikudali transformer and tinakambira nako ngati mbali yakwathu kuti mwina kadera kameneko titakuwonjezerapo kandalama kena kuwonjezera kuti mwina tiyike kumapowo koma sitinapasiwe response ineyi yonse ndiye mwina akatitengerepo mwayi mwina nkutiwunikira kuti pamafunikapo chani ngati mavuto amene tikukumana nawo koma anthu tili ndi chidwi choti magetsiwo tikufuna tipeze kumene tili kuti tigwiritsa ntchito. Ndakuyamikani kwambiri. Hayi ndakumvani tuthokoza kwambiri akuyankhani. Zikomo 08945402114 ndiyo namba imene ngati munkachitike mwayi imbe ndithu titenge malaini awiri atatu. Hello muli bwanji mutimbira kuti dzina ndani? Ndine Jona Mtonga. Tsono wireless yo mutatayika nayo mutakhala patali. Hello? Wireless yo muithawe imene. Sinati mudule nati muithawe wireless chamutenge wena yapa. Hello? Hello muli bwanji? Sabino tikupe mphano ngati mungatiimbire phone chonde wireless yo TV yo sitingamvane mukamakhala kuti mukuyimvera kuso tikuyankhana pa phone. Hello MPC. Hello MPC. Hello MPC. Ayi chabwino amene wasakutimva 08945402114 ndiyo nambala. Hello MPC. Ine ndokumvani wireless yo muzimitse. Wireless yo muzimitse pili.
koma muli pa wireless pafupi nde sitingavane. Chabuda yangani mafunso ajawa tibweraso kuti anthu akonzeke kuti wireless yo azikhala nayo patali. Mukuti bwanji anafunsafunso akuchewu limene munalikoza kuyimira anthu ambiri. Taliyankheni imene linji mukuti bwanji. Andiyambe ndakubowe amanafunsa kuti kodi nzotheka kumagawana magetsi. Amatanthauza akuti mita imodzi ndikuti awawa azingogula mayunitsi. Nkumakaonekera kwinako ayika ngati kalaini kamagetsi kumene tingatifotoza ngati illegal connection. Funso imene dakayankha bwino kwambiri Eskom komabe tingolipala patali kuti imafunika kuti nyumba iliyonse ikhale ndi connection yake. Zimene chamanena zambirimbiri chifukwa cha safety measures kuti uzikhala mchitetezo chabwino ndi imene chichache komanso azitha kuwerengera bwino load yake. So munongodapa magetsi nyumba iyi ukafika nyumba ina imene ndi illegal connection. So in short nzosafunikira kuti mita imodzi anthu azigana manyumba angapo ndoti imene yoyo ndi illegal connection koma nyumba iliyonse famati ali sakapanga apply ku Eskom amene amanga nyumba akapanga apply ku Eskom Eskom azabwera zamwikire chingwe chake kuchoka papo kufika pamene ali pata ndikuti nzofunikira. So amene amafunika mwina apite ku Eskom akapanga apply akafile mafomu athandize moyenerera koma imene nenenamo nzosatheka ndipo nzosafunikira. Wayawa kunchewu antokota anafunsa kuti kodi timangona mwina chingwe chadutsa komanso mera nena kuti timayika magetsi si 5 meter radius kuchoka pamene pali transformer imene line imene kuyenda chifukwa kuti transformer iliyonse makhadi capacity yake tili ma 200 kV ma 50 kV ma 100 kV komanso pakapa trading center yachikulu timayika majamati ma 315 kV zimene zingatupanga hando zigayo zomwe zodutsa 10 chi transformer chimodzi ndiye pese kuti akataka khawiti kupanga load anthu ena kuti outside this meter radius ya 500 meter radius ya transformer apeze kuti anthu achakulandira magetsi koma akulandira movutikira makhadimu chifukwa loading kuchuluka kuposa imene transformer ingatenge mapezeka ma transformer ma training center ena zigayo zijamati inu mugaye kumawa kokha inu muyatsa chanu chikumadzulo chifukwa cha loading imene kunyamula magetsi ambiri ndilo lambi usana imene ngapange hand. So amatupanga apply through kwa ifeyo kuti trade center iyi ine mudati patsapa pa kumano tione wesu kuene kuenjezera. So timadzapanga sa assessing konota tingatwapa samena ngati anali 100 kV transformer timatweka pa 350 yoti bange hando chimene chicha kapena Eskom amabwera awatu afusa lona iwo chinthucho chingopindulira a business koma chinthuchi munapangira kuti chikhale cha rural electrification 500 meters radius. Yes. Iwo atu ali outside 500 meter radius. So chipeni ngalangizo yonoti amathu anga apply ku Eskom. Eskom amathuza ika transformer ina yoti bangeso hando load imene li outside 500 meter transformer radius imene akuyuza. Chimene vuto lawo amene aonena kuti munayika mphepete mwansewu. So mphepete mwansewu si rural. Akuti iwo akuganiza kuti mphepete mwansewu ndi mtala amene anthu amene waonde kuti ngati adzithemba manga nyumba yawo mphepete ndi tala amene ali makwebidi. Chifukwa chani selection of site imatokhala nthawi zina pafupi ndi nsewu. Mwina zimene zaziti ndima zifuka zosiyana-siyana. Pali tipakhala transformer paja pamene apakhale chitetezo chokwanira. Kuti transformer ikayise kutchire 3 days sita. Anthu alipo odziwa kuphwanya chimene chitengamo mafuta chani alipo anthu. So nteza mizode line iliyonse ya magetsi imadutsadi sili mbali mwa njira. Choyambirira makauti access ya maybe maintenance ya line ija anasamira kupita kuchichiro kauza line komano tatsimikizira kuti magetsi alibe zoti munthu nkhalango timadutsitsa ndithu kuti kumene ufuna afike kwatani afike mwina mapezeka kuti mwina pamene paliwo mwina pali manyumba awiri atatu okha ofuna kupanga ulumikizidwa koma line ndangodutsa pamwamba yonse zimenezo zimene mwina ngati akunduna kwathu komanso kwathu kumalepo tikufuna sikuti mwina malepo 10 11 tisinde tigule kuti matransformer ting'ono tama 12 kV 25 kV otilo kumina timene tisifuna songa ndi substation yoti bazimene ngodziwiti dzikudzukulu pamene padusa line ipo umambo dzaka pacheka pambali pa popo mwepo kupanga feed anthu manyumba awiri atatu limene saudandaula anthu amene amakhala kuma hydroelectric power stations
kuti amagetsi awo ngati kunkulako amaona magetsi akudutsa mchileka mucho vuu kudutsa mumapita uko iwowo koma magetsi ngawo omweto kuti mtsinje akatenga mwala ukagwera mushire ndikumvani Mr. Nchere Yeah. Mr. Nchere 0894540214 ndiyo nambala imene ngati munga kwanitse timbireni foni. Hello MPC. Hello. Muli bwanji, dzina ndani, mukutimbira kuti? Mukuti bwanji masana wanu? Ndikusatira program yano ye. Chabwino sa. Chabwino sa. Koma zimene amanena director Mr. Marikomawo. Yes sir. Za procurement process. Nengane uvuta kwambiri. Yoti mwina sikuza so zibona tamala kwambiri. Kuyana ndi ma procurement process ndi mene bona kwindita. Zima chedo kwambiri unaona kuti project ya panga launch kuma kuti to take off it takes about kachaka even mwina kupanga fund uje ama zizimuka kuti kodi apo zindu ziyendapo ndema process yo lofuna kuti achitekesedwe kwambiri maybe by 20 to 30% from the current ones who are 6 months waiting for a project for procurement processes for 6 months. Ima pangisa kuti mundu ngapanga fund uje ayiwale so because sakuonesa aboma sikhala sikuonesa jipo. Andiso katangala kuti aliyese amafuna adiyepo. Kwa project ije amangepo nyumba project oti kaya 500 million aufuna muna 20-30 million basi ingodusa manyamwa mundiwo. Yeah. There is a concern before taona kuti project ena keso mwanga dikunalia JTI ikafuna mange tobacco processing plant maya momuno. Yeah. Si kuoneka. Inachoka inapita kwa Sudan ka South Sudan I don't know. Inaso ya Madonna ichi angafuna kupanga sukuru kulilongoko. Yes sir. Deno chifanya ma delays anthu amanyasidwa. Ndezi mena onera bona Marikomo kuti make central office kuti mabungo seo anthu ofunika ma directors azikhala ziyang'anira chati process kuti sipanga to speed up the process. Ndakuthokoza kwambiri. No ndakuyamikani kwambiri chifukwa cha ndemanga yanu. Sifunso koma inali ndemanga. Ziko kwambiri sana. Mwina tenge omaliza ngati ndingakwanitse 0894540214 ndi ine mwachitika mwayi ndinomaliza mukuti bwanji masana wanu. Hello. Muli bwanji amayi mukuti bwanji masana wanu. Ndikunoka inu. Ayi ndilipo dzina ndani mutimbira kuti? Kuno kubalaka. Chabwino. Ndine Ive Masawala. Mayi Masawala ndino mayi oyamba kuyimba lero koma ndikuyamikeni kwambiri ndinosomaliza. Mukuti bwanji? Mukuti bwanji mayi Masawala? Ife timayang'ana za nimaona pa TV yapanga radio ya Eskom. Yes sir. Yes ma'am. Ndeti mafosa kuti Eskom mujapete aliimbire atigikire magesi. Chifukwa tili 700 chakuti meters bakali. Yes. Hello? Yes, ndikumvani. Ndiye my transformer amene mukunena wa kuti tigule tokha. Zimapanga cost how much? Basi ndimeneno mayi Masawala fuso? La tafuso. Mafuna difuzo ngasiku tipange apply kwa Eskom atipezere mita yathu ndipo uvuta. Mafuna difuse kuti dera la kwathu kuti tufuna kubweretsa magesi. Tingapange njira yanji kuti tipange apply mpaka kupeza transformer. No, ine ndo ndakuyamikani fusolo akuyankheni pa wireless pomwe pamutachitsata munabwino program yathu. Ndakuthokozani kwa fuso limenelo akuyankheni pa wireless. Ndimafuna tiziwe kuti tingapange njira yanji. Chabwino mayi. Kuti tipeze transformer. No, yoti tikire. Ndakuyamikani. Ngati pali kuthekera kuti tingagule munthu unikire bwinobwino kuti tingatani kuti tigule transformer ngati mini.
kufuna chitukuko chathu mbali yathu. Ndakuthokozani kulira kwa mayi umeneko ndakuye mngati mayi masawala cha ndemanga yanu mayova nkhani nthawi ndimene yatichitira njiro ndi 3 minutes yoti timalize koma mwina mungayankhe quickly mungayankhe bwanji maso mungayitseke bwanji kusapita kwa Mr. Malukomo fundameza tuka pano choyambirira mwina ndi mafunda yankhe Bright Chincheri akuti akuimbira ku Lilongwe koma yo akafusa nkhani za kusalima zonadi kusalima tumanga magetsi madera okwanira 12 ndipo tukhani madera awiri okha madera okwanira 10 tamaliza kale mwanena machitsazo pakapirintiwa panaluva kunsaza kose kutuika magesi so ndera imene ananena lawo linalina kuti mwina tikaona pa master plan pathu koma nono zoti pali dera lina lake lawo ndikwawo kuti mati pa Chindungu amene tikuzoti ali pa phase 10 imene tufatike kumene kuko paso padera la Pachankwa ndipo pofo wandikana madera amene akupangawo dera la kumene kuja challenge imodzi imene nganene mwina ngati pano pa ndionena kuti ndi kuma scheme kuli scheme number 1 akamuzwaja scheme number 2 scheme number 3 scheme number 4 so pamene baba anthu amakhala anthu awiri pano ena mukapeza after maybe 15 acres pakaso anthu awiri naso ena ndemukapeza pamene kwa so settlement pattern ni sungangwesi transformer ya 14 million anthu azalipira ma 500 pa mwezi pa 600 pa mwezi ndoti vine isikomuyo izivutika famane mwina kusogola kuti tapanga consider mina tapezera mathoma tochepera kwambiri mina so yoka pa 12 pakuti tizithamwena ukapanga kata anthu ochuluka komanso ndoti boma lilele kwambiri foka kuyotsa magesi pa distance to distance ina is very expensive enda manena iyo ndi challenge imodzi mwina amene ngati amale tikumana nawo imalizeni nkhani ya nthawi okay ngati yamanena kuti mazamitengo ya matransformer angatupita Wescom amakhandi price list imene angatwaonikira tiso makampani ena malaimo amene amakulisa matransformer ngati ya Click Hardware kumene uja angatupita kwa goma transformer K2 transformers kukanengo kuja amatunga tupezera transformer umene kujako ya mtengo wabwino kuti nayo mtengo wake ndo kuti masina ndio kuti ndana meza ya koma mene fundi mefandi malisena ndio nena kuti ma challenges amene mwina amale pena tukumana nawo kuti mwina ina mata sikufikira una mwajango lifa jani mwina atakharu kunena ma radios malosera sera kuti mwina chukula kwambiri ndi electricity level kapena kuti fuel level imene amera sakuti pasa imene jaya tipanga affect kwambiri kuti chilo zina meto nena amale puteni bwezi tuti pano pa tinapanga advertise anthu akupikisana koma not kukanika ife kuti drama zisirana sakuti pasa ya pamakazi nozina monga ma vandalism ya ma equipment amagesi kuti nayo njira imanga mina tinayo pakati mpoti masipana angapo kuti anthu ayalula so imeja tuwalipikitsa anthu akumwidzi kuti chituko chicha sichipangaoni chikhale chawo ife tikamanga ne kwathu makha 49 magesi alipo kale ndio abazora akadulira Afrika amene Afrika so ndani ndomwe aja sifa amene tikuvutika so anthu azichipangaoni inthu chija kuti zinthu zimakhala bwanji tingatutenga bogawa bwanji pala anthu ena alingakhede koyipa ngati maloya ena amakocha anthu amidzaja kuti mtengo anapatsana mazingati mtengo anapatsa 2000 or 10000 ayada kuna mizani bwetsa 500 then ndikuthandizeni kuti mina mtengo mena dzawatseni mina pa 30000 4000 mtengo omwe weli feature muweli kuti ngati compensation amanyengera madula mtengo wao amanyengera ora kwasali mojepa zimene zizi zimakula kwambiri maboma chikwawa chilazulu komanso cholo umene kuti ali mageso okwanira 700 imene maloya amapito manyengera anthu aja mana mesa adula mlambe wanu akupasani zingati so anthu aja matolera kwa anthu mwina 150 ma 500 kwacha mukawerengera ndama zambiri that's right yes 75000 nkhani ndikuthamangitsirani zoze nkhani zonseza akutani akuluza kwa maloya aja masawa inako be apeza mwena ka 1 million ka 2 million apena toleka ndani kwa anthu aja akuzoti nkhani jasaka wina koma kwa ifezi madijera ndalama because amene atode chena choke kulilongo ndi timu yake akakambe nkhani amali nkhani ya munda mangambira wa munda omwepo akafika pomwe paja ndalama zochuluka kwambiri nkhani zoti anthu samadani sili mawina so izi ndizina mama challenges zochuluka amene timakumana nawo ngati amali kwambiri nthawi ndimene atichitira njiro Mr. Malukomo
muitseka simungaitseke nkhani koma mwina muyesere kukutseka. Zikomo kwambiri. Mmene tinayamba zokambirana timaona kuti tili ndi mulingo umene tikufuna tiufikire ngati dziko kumbali ya kupezeka kwa magetsi kwa wina aliyense. Ndiye kuti mulingo umene utiufikire tikufunika titenge ma step oposera pamene tikupanga panopa, ndipo wina aliyense ali ndi udindo kuphatikizapo anzathu akuboma. Andi mbali imene angatenga akuboma kwambiri kulimbikitsa zimene zinayambika kale zoti tilole anthu ena amene ali ndi kuthekera kopanga magetsi ma independent power producers tisachedwetse ma process oti waja akhale ndi mpata oti nawonso atenge gawo, chifukwa zimenezo zimene zatipangisa kuti tifike pa magawo 26 pa magawo 100. Komanso mgwirizano umene umatha kukhala pakati pa makampani ndi boma ngati mmene tikupangira kumpata manga, tiyeni tiwonjezere ntchito ngati zimenezo kuti kupezeka kwa magetsi kuchulukire. Ndakuthokozani pakubwera zochitika zina koma ndikuyamikeni Mr. Malukomo chifukwa chobwera kwanu komanso Mr. Chingoli chifukwa cha nthawi yanu. Programu imene ya tikambe tinayikonza kuno ku MBC ndi anzathu amene wasepa Sistonic komanso Oxfam mothandizidwa ndi bungwe la mgwirizano wa ku Europe, European Union. Ine dzina langa ndi Emmanuel Twala. Pana tsiku lina mbakudalitseni makoma nonse. It's goodbye. Ni nthawi ya nkhani mwachidule kuchokera kuno ku MBC, ndipo masana ano muli ndine Romeo Umali.